Mi padre, el jefe de policía de Madrid, irrumpió en mi habitación esa noche de tormenta como si fuera a arrestar a un criminal. En sus manos temblorosas sostenía la foto que lo había cambiado todo, yo, besando a Tomás bajo las luces parpadeantes de la Puerta del Sol, con el corazón latiendo al ritmo de la ciudad que nos vio nacer. Eres una vergüenza para esta familia. Escupió. Y prendió fuego a ese pedazo de nosotros. Mientras yo gritaba en silencio, sabiendo que no era solo papel lo que ardía, sino el último hilo que me ataba a quien amaba. Pensé que el amor era invencible, como las murallas invisibles de Madrid que resisten siglos de secretos. Hasta que mi padre, con su placa reluciente y su odio heredado de generaciones, me obligó a elegir, o Tomás, o la fachada de un hijo perfecto en una familia de uniformes y mentiras. Y en ese instante, mientras las llamas devoraban nuestra sonrisa compartida, entendí que la verdadera traición no viene de los extraños, sino de la sangre que se supone te protege. No llores, me dije esa noche, acurrucado en el suelo de mi piso en Malasaña, con el olor a ceniza aún pegado a la piel. Porque llorar sería admitir que él había ganado. Que su rabia homofóbica podía borrar no solo una foto, sino los años en que Tomás y yo habíamos construido un mundo paralelo en las sombras de esta ciudad eterna. Pero ¿y si el precio de mi silencio era perderme a mí mismo? Madrid, con su caos de terrazas y manifestaciones, me susurraba que era hora de romper el juramento familiar. Aunque eso significara quemar puentes que nunca volví a cruzar. Me llamo Sergio. ¿Y si Madrid es un laberinto de pasiones contenidas? Yo he sido uno de sus fantasmas más sigilosos. Nací en el corazón de Chamberí, en un piso donde el eco de las sirenas de policía era la banda sonora de mi infancia. Mi padre, el comisario Javier Ruiz, era el tipo de hombre que caminaba con la espalda recta como su porra. El que detenía a los ladrones en la Gran Vía y volvía a casa con medallas que brillaban más que sus sonrisas. Mi madre, una maestra de escuela jubilada, tejía chales en silencio, como si el hilo pudiera unir las grietas que él dejaba a su paso. Yo era el hijo mayor, el que estudiaba Derecho en la Complutense para seguir sus pasos. El que fingía risas en las cenas familiares donde se hablaba de valores tradicionales, y de cómo el mundo se estaba yendo al carajo con esas modas modernas. Pero debajo de esa coraza latía un secreto que me ahogaba como el humo de los cigarros que mi padre fumaba en el balcón. A los 17. En una fiesta de fin de curso en El Retiro, conocí a Tomás. Él era de Lavapiés, con la piel morena heredada de abuelos andaluces y ojos que parecían pozos de medianoche, profundos y peligrosos. Estudiaba Bellas Artes en la Universidad Politécnica y dibujaba grafitis en las paredes de la Movida como si cada trazo fuera un grito contra la hipocresía de la España posfranquista. Nos encontramos bailando bajo la lluvia artificial de un aspersor roto. Y cuando sus labios rozaron los míos por primera vez, sentí que Madrid se detenía, el tráfico de la Castellana se cayó. Las fuentes de Cibeles dejaron de cantar. Y solo quedamos nosotros. Dos chicos de veintitantos robándose el aliento en un parque que olía a jazmín y a libertad robada. Desde entonces, fuimos inseparables en las grietas de la ciudad. Paseábamos de la mano disfrazados de amigos por el mercado de San Miguel, robando miradas que decían más que palabras. Él me enseñó a ver la belleza en lo roto, las fachadas agrietadas de los edificios del siglo XIX. Los carteles descoloridos de películas de Almodóvar que prometían amores imposibles. Yo le contaba de mi padre, de cómo su placa lo convertía en un dios intocable, pero también en un tirano doméstico que medía cada paso mío con la regla de su moral católica. Algún día se lo diremos.
me decía Tomás, trazando círculos en mi pecho con el dedo, mientras yacíamos en su estudio desordenado, rodeados de lienzos a medio terminar que olían a óleo y a sudor. Pero yo sabía que algún día era una mentira piadosa. Mi padre había enterrado a su propio hermano por ser diferente. Un rumor familiar que se susurraba como una maldición en las noches de Todos los Santos. La tensión crecía como una tormenta de verano sobre la sierra de Guadarrama. En casa, mi padre me presionaba para que saliera con hijas de colegas. Chicas de pelo rubio y sonrisas ensayadas que me miraban como si yo fuera un premio en una rifa policial. Encuentra una buena mujer, Sergio, antes de que te pudras solo. Gruñía él, golpeando la mesa con el puño hasta que los cubiertos tintineaban como esposas. Mi madre asentía, con los ojos bajos. Porque en nuestra familia, el silencio era la moneda de cambio por la paz. Yo sonreía. Fingía citas fallidas en bares de Chueca irónico. ¿Verdad? Y volvía a Tomás con el alma hecha trizas. Él era mi refugio, sus brazos fuertes, marcados por horas de esculpir arcilla, me envolvían como las murallas de la Almudena, impenetrables y eternas. Pero el peso de la doble vida me carcomía. En la universidad, oía a mis compañeros hablar de salidas al Pride con una envidia que me quemaba las entrañas. Yo, que había crecido oyendo a mi padre despotricar contra esos desfiles de maricones que corrompen a la juventud, me escondía en las bibliotecas de la Complutense, devorando libros de Lorca y Goytisolo como si fueran mapas de escape. Tomás lo entendía, él, que había sido echado de su casa a los 16 por un beso robado a un vecino. Me repetía, el amor no se negocia. Sergio. Es como el Tajo, fluye o te ahoga. Y yo lo creía. En las noches que pasábamos en su piso compartido en la Latina, haciendo el amor con la ventana abierta para que el bullicio de la calle o risas, guitarras flamencas, el claxon de un taxi nos recordara que existíamos más allá de las paredes. Sin embargo, la grieta se ensanchó una tarde de otoño, cuando mi padre me pidió las llaves de mi piso para echar un vistazo. Por si hay ocupas. Yo dudé. Pero el miedo a su ira me hizo ceder. Esa foto, la única que guardaba, impresa en una tienda cutre de Sol, estaba en el cajón de mi mesita, envuelta en una camiseta de Tomás que aún olía a su colonia barata de sándalo. No pensé que la encontraría. No pensé que el hombre que juraba proteger la ley rompería la mía con tanta saña. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Como caminar por el paseo del Prado con los pies en asfalto caliente. Mi padre no dijo nada al principio, solo me miró con esos ojos grises, endurecidos por años de interrogatorios. Como si yo fuera un sospechoso que aún no había confesado. Cenamos en silencio esa noche. El tintineo de los cubiertos amplificado por la ausencia de palabras. Mi madre sirvió el cocido con manos temblorosas. Y yo tragué bocados que sabían a ceniza. Imaginando las llamas lamiendo los bordes de nuestra foto, mis labios en los de Tomás. Capturados en un instante de descuido durante una manifestación por los derechos LGTB en la Puerta del Sol. Habíamos estado allí por él. Por su arte activista. Y yo. Por primera vez. Me había sentido vivo. Alzando una bandera arcoíris que ocultaba bajo mi chaqueta al volver a casa. Al día siguiente. En la comisaría donde trabajaba de becario, un favor de mi padre para endurecerme. Lo vi entrar con el rostro pétreo. Me llamó a su despacho. Un cubículo lleno de expedientes amarillentos y fotos de delincuentes con caras de derrota. Siéntate, ordenó. Y yo obedecí. Como siempre.
Sacó un cigarrillo. Lo encendió con un mechero que había pertenecido a su abuelo falangista. Y exhaló el humo hacia mí como una acusación. Sé lo que eres. Sergio. Lo que haces con ese artista de mala muerte. Las palabras cayeron como balas. Cada una perforando la armadura que había construido con años de mentiras. No pregunté cómo lo sabía, la foto era prueba suficiente. Y en su mundo de vigilancia constante. Los secretos eran solo evidencias pendientes de clasificación. Padre. Yo. Empecé. Pero él me cortó con un gesto de la mano. La misma que había esposado a cientos de hombres por delitos menores que el mío. No hay yo en esto. Eres un Ruiz. Llevas mi sangre. Mi nombre. ¿Qué dirán en la brigada si se enteran que mi hijo es un maricón? ¿Que follas con tíos en vez de casarte y darme nietos? Su voz era un trueno bajo. Contenida para no alertar a los agentes en el pasillo. Pero cada sílaba rezumaba desprecio. Ese veneno heredado de una España que aún lamía las heridas del franquismo. Yo me encogí en la silla. Sintiendo el peso de su placa sobre mi pecho. Como si me estuviera arrestando a mí mismo. Me ordenó terminarlo. Dile a ese Tomás que se largue de Madrid. O yo me encargo. Tengo amigos en inmigración, su familia es de fuera. ¿No? Un empujón y lo deportan de vuelta a Sevilla. No era una amenaza vacía, mi padre había construido su carrera en redadas contra inmigrantes irregulares. En allanamientos que dejaban barrios como Lavapiés temblando. Tomás. Con su pasaporte andaluz y su arte subversivo. Era un blanco fácil. Y quema todo lo que te recuerde a él. Fotos. Mensajes. Ropa. Si encuentro algo más. Te echo de casa y te dejo en la calle como al perro que eres. Salí de allí con las piernas de gelatina. El sol de mediodía cegándome en la plaza de la villa. Madrid bullía a mi alrededor, turistas sacando selfies en el Palacio Real. Vendedores ambulantes gritando ofertas de paellas falsas. El metro rugiendo bajo tierra como mi pulso acelerado. Llamé a Tomás desde un teléfono público en la carrera de San Jerónimo. Mi móvil ya revisado por paranoia. Tenemos que parar. Le dije. La voz quebrada como un vinilo rayado. El río al principio. Pensando que era una broma. Pero cuando le conté lo de la foto. El silencio al otro lado fue peor que cualquier grito. Sergio. No puedes dejar que él. Empezó. Pero yo lo interrumpí, no es dejar. Es sobrevivir. Él es mi padre. Joder. Me crió. Me protege. Nos vimos esa tarde en un bar cutre de la Latina. Uno de esos antros con mesas pegajosas y jamón colgando del techo como cadáveres. Tomás llegó con su mochila de lienzos. El pelo revuelto por el viento de la sierra. Y me abrazó como si pudiera recomponerme con sus brazos. Mírame. Susurró. Sus ojos buscando los míos en la penumbra del local. Esto no es protección. Amor. Es una jaula. Tu padre no te ama, te controla. Hablamos durante horas. Entre cañas tibias y aceitunas negras. Diseccionando el nudo que nos ataba. Él me contó de su propia familia. De cómo su madre lo había echado con una Biblia en la mano y un Dios no perdona eso. Yo le hablé de las noches en que mi padre me llevaba a partidos del Real Madrid. Gritando goles como si eso pudiera exorcizar cualquier debilidad en mí. Pero al final. Lo convencí de que era temporal.
Solo hasta que pase la tormenta. Encontraré un piso propio. Un trabajo lejos de la comisaría. Madrid es grande, nos esconderemos mejor. Él asintió. Pero sus ojos decían lo contrario, traición. Resignación. El inicio de una grieta que ninguno vio venir. Nos besamos en el callejón trasero. Rápido y desesperado. Con el sabor a cerveza y a lágrimas. «Te quiero», murmuró él contra mi cuello. «Y yo a ti», respondí. Pero en mi mente ya resonaba la voz de mi padre: «Eres una vergüenza». Los meses siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Evitaba a Tomás en público. Pero nos veíamos en rincones olvidados, el sótano de un garaje en Usera. Un banco en el Parque del Oeste al anochecer. Donde el rumor de las hojas secas ahogaba nuestros gemidos. Cada encuentro era un riesgo calculado. Un chute de adrenalina que me hacía sentir vivo y culpable a partes iguales. En casa. Fingía normalidad, ayudaba a mi padre con sus informes. Reía sus chistes machistas sobre esos maricas del orgullo que deberían estar en la cárcel. Mi madre lo notaba, sus miradas fugaces. Sus manos apretando el rosario. Pero el silencio era su idioma. Y el mío empezaba a serlo también. La presión se acumulaba como el tráfico en la M30 durante las horas punta. Mi padre me vigilaba, llamadas a horas intempestivas. Inspecciones sorpresa en mi piso. Preguntas inocentes que olían a interrogatorio. ¿Estás delgado? Hijo. ¿Todo bien con el trabajo? Yo mentía. Sonriendo con los dientes apretados. Mientras en mi interior bullía un resentimiento sordo. Como el metro bajo la Plaza de España. Tomás. Meanwhile. Se distanciaba, sus mensajes eran más cortos. Sus dibujos más oscuros. Trazos de rabia que pintaba en las noches que pasábamos separados. No puedo seguir así. Sergio. Me estoy perdiendo en tus sombras. Y entonces. La primera fisura real, una noche de diciembre. Con Madrid nevada por un capricho del clima. Mi padre encontró un boleto de cine arrugado en mi bolsillo. Era de una proyección queer en el Principal. Donde Tomás y yo habíamos visto Fire Island robados de la mano en la última fila. Esto es inaceptable. Rugió él en la cocina. Agitando el papel como evidencia en un juicio. Mi madre sollozaba en el salón. El crucifijo de la pared pareciendo juzgarnos a todos. Te lo advertí. Mañana mismo vas a terapia. Hay un psicólogo en la comisaría que cura eso. Curar. Como si mi amor fuera una herida. No un latido. La terapia fue el principio del fin. Un ritual semanal en un despacho que olía a desinfectante y a falsas esperanzas. El psicólogo era un tipo de 50. Con corbata floja y una Biblia discreta en el escritorio. Recomendado por la Asociación de Policías Católicos. Cuéntame. Sergio. ¿Cuándo empezó esta confusión? Preguntaba. Garabateando notas como si yo fuera un caso clínico. No un hombre de 25 luchando por respirar. Le hablaba de Tomás en eufemismos, un amigo cercano. Pero él desentrañaba las mentiras con la precisión de un bisturí. El pecado de Sodoma no es solo bíblico. Hijo. Es una plaga moderna que destruye familias como la tuya. Salía de allí con la cabeza zumbando. Caminando por las ramblas de la universidad como un zombi. El sol de invierno filtrándose a través de las hojas amarillas del retiro cercano. Llamaba a Tomás desde cabinas. Sus voces entrecortadas por la interferencia.
Como si el destino ya conspirara para separarnos. No vayas. Me suplicaba él. Es veneno. Sergio. Tu padre te está lavando el cerebro. Pero yo iba. Semana tras semana. Porque negarse significaba confrontar al comisario Ruiz en su terreno. Y yo aún no tenía las agallas para eso. En cambio, me tragaba las píldoras de vergüenza que el terapeuta prescribía, rezos nocturnos, exámenes de conciencia, lecturas de San Agustín que convertían el deseo en demonios. En casa, la atmósfera era un campo minado. Mi padre se había vuelto más atento. De esa manera posesiva que disfrazaba de cariño, cenas elaboradas por mi madre, donde él alzaba la copa por el futuro de la familia. Pero sus ojos me escrutaban como si esperara que confesara un crimen. Una vez, durante la Nochebuena, con el árbol de Navidad parpadeando en el salón de Chamberí, me acorraló en el pasillo. He visto cómo miras a los chicos en la calle. Pero eso se acaba. Eres fuerte. Sergio. Puedes superarlo. Su mano en mi hombro era pesada como una sentencia. Y yo asentí, mordiéndome la lengua hasta que sangró. Porque rebelarme significaría perderlo todo, el piso, el trabajo, la ilusión de un padre que algún día entendería. Tomás. Mientras tanto, se hundía en su propio abismo. Su arte, que antes era un torrente de colores vibrantes, paisajes de Madrid con toques queer, como parejas entrelazadas en la fuente de Neptuno, se volvió monocromo. Trazos negros que gritaban traición. Me estás matando con tu silencio, me dijo una noche en su estudio, rodeados de tubos de pintura reseca y botellas de vino tinto vacías. Hacíamos el amor con furia contenida, sus uñas clavándose en mi espalda como anclas. Pero al amanecer, la culpa me devoraba. Solo un poco más, le prometía, besando las lágrimas que él nunca admitía derramar. Cuando termine la carrera, nos mudamos a Barcelona. Allí nadie nos juzgará. Pero las promesas son humo en una ciudad de chimeneas eternas. La presión familiar se filtraba en todo, mi madre. En un raro momento de intimidad mientras planchaba mis camisas, susurró, hijo. Tu padre solo quiere lo mejor. No lo hagas sufrir. Sufrir. Como si mi dolor no contara. Como si mi amor por Tomás fuera un lujo egoísta en una familia donde la lealtad era un uniforme que todos llevábamos. Yo la abracé, oliendo a almidón y a resignación. Y juré en silencio que algún día rompería el ciclo. Pero el algún día se estiraba como la cola en el mercado de motores. Interminable y agotadora. La densa acumulación de agravios pequeños, un mensaje borrado a tiempo. Una mirada esquivada en el metro. Una noche sola fingiendo estudiar me erosionaba como la lluvia ácida sobre las estatuas de la Plaza Mayor. Empezaba a odiarme a mí mismo, el espejo del baño me devolvía un extraño con ojeras y una sonrisa falsa. El tipo que mentía a su amante para complacer a un padre homófobo. Tomás lo sentía, sus llamadas se espaciaban. Sus besos se volvían mecánicos. ¿Estás eligiendo? Sergio. Me dijo una tarde en el Campo de las Naciones. Sentados en un banco con vistas al Bernabéu. No a mí, sino a él. Y eso me parte. Quise negarlo. Tomarlo en brazos allí mismo. Bajo el cielo plomizo de Madrid. Pero el miedo me paralizó, ¿y si alguien nos veía? ¿Y si llegaba a oídos de la comisaría? En esas semanas,
La ciudad se convirtió en mi carcelera cómplice. Paseaba solo por Gran Vía, evitando los bares de Chueca donde las parejas como nosotros bailaban sin miedo, envidiando su libertad con un nudo en la garganta. Leía noticias en El País sobre avances LGTB, matrimonios igualitarios, leyes contra la discriminación. Pero en mi mundo, esas victorias eran abstracciones lejanas, eclipsadas por el gigante de mi padre. Él, que había reprimido protestas del orgullo en los 90. Ahora reprimía a su hijo con sutileza, invitaciones a eventos policiales donde me presentaba a mujeres. Recordatorios de la familia primero. El clímax de esa represión silenciosa llegó en primavera, con las jacarandas tiñendo de violeta las calles de Salamanca. Tomás tuvo una exposición en una galería de Fuencarral. Su primer gran paso como artista. Me rogó que fuera, ven. Sergio. Muéstrale al mundo que existimos. Dudé días. El corazón en guerra. Pero al final cedí. Llegué tarde. Oculto en una sudadera con capucha. Y allí, entre lienzos que gritaban nuestro amor, un retrato mío dormido, con trazos que delataban intimidad. Lo vi brillar. Nuestras miradas se cruzaron. Y por un segundo, Madrid fue nuestra. Aplausos. ¿Flashes? Su mano rozando la mía en la multitud. Pero el después fue amargo. Mi padre, siempre un paso adelante, había contratado a un amigo para vigilarme. Esa noche, al volver a casa, me esperaba con una carpeta, fotos granuladas de la galería, impresas en la fotocopiadora de la comisaría. Esto es lo último que aguanto. Siseó. Su rostro rojo como el de un toro en las ventas. Mañana le dices adiós a ese cabrón. O te juro por Dios que lo meto en la cárcel por incitación a la inmoralidad. Incitación. Como si amar fuera un delito federal. Me encerré en mi habitación. El pecho oprimido. Y por primera vez, lloré no por pérdida, sino por rabia. Tomás me llamó. Ajeno al huracán, fue increíble. ¿Verdad? Oye. ¿Vienes esta noche? Y yo, con la voz rota, solo pude decir, no puedo más. El turning point llegó como un mazazo en la nuca. En una noche de julio donde Madrid se ahogaba en su propio calor. El asfalto de sol burbujeando bajo las suelas de mis zapatillas. Había evitado a Tomás durante semanas. Excusas cada vez más endebles, exámenes. Turnos en la comisaría. Mi padre está enfermo. Hasta que él, harto de mis sombras, irrumpió en mi piso sin avisar. Era medianoche. El ventilador zumbando como un insecto moribundo. Y yo estaba tirado en el sofá, rodeado de latas de Mau vacías, fingiendo leer un expediente policial para no pensar en él. La puerta se abrió con un clic traicionero. Yo le había dado una copia de las llaves meses atrás. En un gesto de confianza que ahora me aterrorizaba. Tomás entró como una tormenta. El pelo pegado por el sudor. Los ojos ardiendo con una mezcla de amor y furia. Basta de mentiras. Sergio. ¿Cuánto tiempo más vas a dejar que tu padre nos mate? Su voz era un látigo, cortando el aire denso del piso. Yo me incorporé, el corazón martilleando. Y murmuré, baja la voz. Por favor. Si los vecinos. Pero él no bajó, avanzó, agarrándome las solapas de la camisa. Su aliento cálido contra mi cara. Los vecinos.
¿Y qué? ¿Temes que te vean con un maricón como yo? ¿O que tu papi te quite la herencia? Las palabras dolieron como sal en una llaga abierta. Porque eran verdad. Lo empujé. No con fuerza. Pero suficiente para que retrocediera. Y en ese instante, el mundo se fracturó. Es mi familia. Joder. ¿No lo entiendes? Él me dio todo, este techo. Mi educación. Una vida sin hambre en esta puta ciudad que devora a los débiles. Tomás rió. Una risa amarga que resonó como un eco en el metro vacío. Todo menos libertad. Me das pena. Sergio. Eres como esos toreros en las ventas, bailas alrededor del toro hasta que te clava el cuerno. Se giró para irse. Pero yo lo detuve. Abrazándolo por la espalda. El olor de su piel, sudor y pintura al óleo inundándome como un vicio. Hablamos, lo gritamos durante horas. El piso convirtiéndose en un ring donde cada puñetazo era una verdad reprimida. Él me contó de sus noches solo. Dibujando mi rostro en lienzos que luego rasgaba. Preguntándose si valía la pena amar a alguien atado por cadenas invisibles. Yo le confesé las sesiones de terapia. Las plegarias forzadas. El miedo constante a que mi padre cumpliera su amenaza y lo deportara a un Bluff. Quizás. Pero en Madrid. Con sus redadas selectivas. Nada era imposible. ¿Te quiero? Sollocé contra su pecho. Pero él es mi sangre. Tomás se apartó. Sus ojos nublados, la sangre no te define. El amor sí. ¿Elige? Sergio. Ahora. No elegí esa noche. En cambio. Nos amamos con desesperación. Cuerpos enredados en sábanas empapadas. Como si el clímax físico pudiera sellar las grietas emocionales. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas de Malasaña. Él se vistió en silencio y dejó una nota en la mesita: si no luchas por nosotros. No mereces que luche yo. La puerta se cerró con un chasquido final. Y yo me quedé allí. Desnudo y roto. El vacío del piso amplificando el zumbido del tráfico lejano. El shock me paralizó días enteros. No contesté sus llamadas borradas por paranoia. No fui a la comisaría. Me encerré en un limbo donde el tiempo se dilataba como las horas pico en el AVE. Madrid seguía su ritmo, manifestaciones en Sol por derechos laborales. Terrazas abarrotadas en huertas. Pero yo era un espectro. Caminando por la Castellana con la mirada perdida. Reviviendo cada beso. Cada promesa rota. Mi padre notó el cambio, me miró con una satisfacción perversa durante la cena. Como si mi silencio validara su victoria. Estás mejorando. Hijo. Verás que el tiempo cura todo. Dijo. Palmeando mi mano con la misma que había prendido fuego a nuestra foto. Pero el fuego no se apagaba, ardía en mi interior. Un brasero lento que consumía la fachada. Soñaba con Tomás, su risa en el rastro. Sus dedos trazando mapas en mi espalda. El modo en que Madrid parecía más grande con él a mi lado. Despertaba sudando. El corazón latiendo como un tambor flamenco. Y por primera vez. El odio hacia mi padre se cristalizó, no era solo homofobia. Era control. Un patriarcado enquistado que devoraba a sus hijos como el Guadarrama se traga las nieves. La parálisis dio paso a una quietud gélida. Una anestesia emocional que me permitió fingir normalidad. Volví al trabajo. Sonriendo a los colegas. Asistiendo a misas con mi madre en la Almudena donde rezaba por fuerzas que no llegaban.
Pero en las noches. Solo. Releía la nota de Tomás hasta que las letras se emborronaban con lágrimas. ¿Qué soy sin ti? Me preguntaba. Mirando el techo agrietado. La ciudad. Con su luz eterna. Parecía burlarse, carteles del PRID en las farolas. Parejas del mismo sexo en los bancos del Retiro. Recordatorios de la vida que me negaba. Una semana después. El fondo del pozo, recibí un paquete anónimo en la comisaría. Dentro. Un lienzo enrollado de Tomás. Enviado por un amigo común. Era yo. Retratado en tonos grises y rojos. Con cadenas rompiendo alrededor de mi cuello. El fondo un skyline de Madrid en llamas. Adjunto. Una nota, quémalo si quieres. Pero recuerda, el fuego purifica. Lo desplegué en el baño del trabajo. Las lágrimas cayendo sobre la tela. Y supe que el silencio me estaba matando. Llamé a Tomás esa tarde. Pero su número estaba desconectado. Pregunté por él en la galería de Fuencarral, se fue a Barcelona. Dijo algo sobre empezar de cero. El vacío me succionó. Me tumbé en el suelo de mi piso. El mármol frío contra la mejilla. Y por primera vez. No sentí nada, ni dolor. Ni rabia. Solo una vastedad hueca como la plaza de toros vacía en invierno. Mi padre ganó esa ronda. Pero en esa nada. Algo se rompió irreversible, la ilusión de que podía vivir a medias. El clímax no fue un estallido de fuegos artificiales en la feria de San Isidro. Sino un susurro en la tormenta. El momento en que las palabras que había tragado durante años subieron como bilis. Fue una noche de finales de agosto. Con Madrid jadeando bajo una ola de calor que hacía que el aire ondulara como un espejismo en la A6. Mi padre había organizado una barbacoa familiar en el chalet que alquilaba en la sierra. Un ritual anual para reforzar lazos con tíos, primos y colegas de la brigada. Yo llegué tarde. Pretextando un atasco en la M40. Pero en realidad había estado en Chueca. Bebiendo solo en un bar de ambiente. Mirando a parejas bailar salsa con una envidia que me quemaba las venas. La casa olía a chorizo asado y a pino resinoso. Risas masculinas retumbando desde el jardín donde mi padre presidía la parrilla como un general. Mi madre me recibió con un abrazo flojo. Sus ojos preguntando sin palabras, ¿dónde has estado? ¿Hijo? La ignoré. Uniéndome al corro de hombres con cerveza en mano. Fingiendo interés en anécdotas de redadas pasadas. Pero el alcohol aflojaba las ataduras. Y cuando mi padre alzó su lata en un brindis por la familia. Por España. Por los valores que nos hacen fuertes. Algo en mí se reveló. ¿Valores? Solté. La voz más alta de lo planeado. El jardín se cayó. El humo de la barbacoa colgando como una guillotina. Mi padre me miró. Cejas arqueadas, ¿qué pasa? ¿Sergio? ¿Demasiado sol? Negué con la cabeza. El pulso acelerado como el tráfico en hora punta. Valores como quemar fotos de tu hijo besando al hombre que ama. Valores como amenazar con deportar a alguien por ser quien es. ¿Eso es fuerza? ¿Padre? ¿O es solo miedo? Las palabras salieron en tropel. Un torrente que había estado represando desde la noche de la foto. Cada sílaba una puñalada a la fachada familiar. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el crepitar de las brasas. Mi tío. Un inspector jubilado. Carraspeó, Sergio. No es el momento. Pero yo no paré,
El clímax era mío. Y lo reclamé con uñas y dientes. He vivido mintiendo por ti, padre. Fingiendo ser el hijo perfecto mientras me pudrías por dentro. Tomás no era un error, era mi verdad. Y tú lo destruiste. Como destruyes todo lo que no encaja en tu placa reluciente. Mi voz temblaba. Pero no de miedo, sino de liberación. El aire de la sierra entrando en mis pulmones como oxígeno puro. Mi padre se irguió. El rostro congestionado. La botella cayendo de su mano y rompiéndose contra las piedras del patio. ¿Cómo te atreves? Soy tu padre. Te di todo. ¿Y tú? Tú eres una aberración. Avanzó hacia mí. El puño cerrado. Pero mi madre se interpuso. Sollozando, Javier. Basta. Es nuestro hijo. Los primos murmuraban. Incómodos. El humo ahora un velo sobre la escena. Yo lo miré a los ojos. Por primera vez sin bajar la vista, no soy una aberración. Soy gay. Padre. Y Tomás era lo mejor que me ha pasado. Lo perdí por ti. Pero no me perderé a mí mismo. No hubo golpes. No gritos escandalosos, el clímax fue en la quietud de su derrota momentánea. Él se giró, mascullando algo sobre tiempo para reflexionar. Y entró en la casa, dejando el jardín en un limbo de miradas evasivas. Mi madre me abrazó. Susurrando, lo siento. Hijo. No sabía. Pero yo ya no escuchaba, salí al bosque circundante. El pinar oscuro envolviéndome como un manto. Y grité hasta quedarme ronco. Liberando el veneno que me había envenenado años. Esa confrontación no resolvió nada de inmediato, no hay Hollywood en la vida real. Pero rompió el hechizo. Al día siguiente. Recogí mis cosas del piso familiar. Dejando una nota, necesito espacio. No para curarme, sino para vivir. Me mudé a un colchón en casa de un amigo de la universidad. En un piso compartido en Tetuán. Y empecé a buscar trabajo lejos de la sombra policial, un puesto en una ONG LGTB en la calle Pelayo. Asesorando a chicos como yo. Llamé a Tomás esa misma tarde. El número que había reactivado en un arrebato de valor. ¿Lo hice? Le dije cuando contestó. Su voz cautelosa al otro lado. Le dije la verdad. Silencio. Luego, bien. Pero ¿y ahora qué? ¿Ahora? Pensé. Empieza la reconstrucción. Madrid. Con su resiliencia de ladrillo y sol. Me recibió de brazos abiertos, me inscribí en terapia real. De la buena. En un centro queer de Lavapiés donde las palabras no eran pecados. Sino puentes. Caminaba por Gran Vía sin capucha. La cabeza alta. Y por primera vez. El bullicio no me ahogaba. Sino que me impulsaba. El aftermath fue un tapiz de cicatrices y remiendos. No una victoria limpia como las que mi padre narraba en sus informes. Él no se disculpó, los hombres como Javier Ruiz no piden perdón, lo exigen de los demás. Pero el silencio entre nosotros se volvió un abismo productivo. Uno que me permitió respirar. Semanas después de la barbacoa. Me llamó, ven a casa. Hablemos. Fui. Con el estómago revuelto. Y lo encontré en el balcón. Fumando un puro con vistas a la plaza de Olavide. Me equivoqué. Gruñó. Sin mirarme.
No con lo que eres, eso sigue siendo pecado para mí. Pero con cómo lo manejé. Quemar esa foto. Fue cobardía. No era arrepentimiento pleno. Solo una grieta en su armadura. Pero bastó para que mi madre sonriera por primera vez en meses. Y para que yo no colgara el teléfono esa noche. Tomás volvió a mi vida como un río que encuentra su cauce. Cauteloso al principio. Se había instalado en un squat de Gracia en Barcelona, pintando murales para colectivos anarquistas. Pero mi llamada lo trajo de vuelta a Madrid en un AVE nocturno. Nos encontramos en la estación de Atocha, bajo el palmeral de hierro que parece un jardín victoriano. Y cuando nos abrazamos, el mundo se realineó, su barba incipiente contra mi mejilla. El olor a tren y a libertad. No más mentiras. Juramos. Y esa promesa se selló en un motel de las afueras. Cuerpos redescubriéndose con la ternura de quienes han tocado fondo. No fue fácil, las secuelas persisten como las grietas en las fachadas barrocas de Madrid. Mi padre y yo mantenemos una tregua frágil, cenas esporádicas donde evita el tema. Y yo evito las provocaciones. Pero el respeto mutuo brota. Lento como un vino riojano. Él ve mis fotos en las redes y yo y Tomás en el orgullo. Banderas ondeando en sol. Y aunque aprieta los labios, no quema nada más. Mi madre, liberada de su rol de pacificadora, se une a nosotras en cafés de Malasaña, preguntando tímidamente sobre ese chico tan guapo que me hace sonreír. Tomás y yo construimos desde las ruinas un piso pequeño en Lavapiés, con paredes que él cubre de arte nuestro arte. Y yo lleno de libros sobre derechos humanos. Trabajamos en lo nuestro, él expone en galerías de Arco. Yo abogo en juicios por discriminación, testificando contra policías que actúan como mi padre antaño. Madrid nos acoge. Con su caos generoso, noches en Capital bailando hasta el alba. Mañanas en el rastro cazando tesoros. Tardes en el templo de Devot donde el Nilo imaginario lava nuestras dudas. No hay final feliz grandioso, la curación es un proceso. Como el tráfico que fluye eterno por la M30. A veces. En las noches de insomnio. Toco la cicatriz invisible en mi pecho y me pregunto si el precio valió la pena. Pero luego Tomás se gira en la cama, murmurando mi nombre. Y sé que sí. Mi padre paga su precio en soledad, viudo ahora. Con la placa jubilada. Pasa tardes en el Bernabéu solo, gritando goles a un estadio vacío. No es venganza, es consecuencia. El eco de un hombre que eligió el control sobre el amor. Y en el cierre, Madrid me susurra su lección mientras camino por la ribera de Curtidores al atardecer. El sol tiñendo el Manzanares de oro. ¿Es el amor una rebelión contra la sangre? ¿O el puente que la redime? No hay respuesta absoluta. Solo esta verdad, quemé mi silencio. Y en sus cenizas encontré mi voz. ¿Y tú, lector? ¿Qué recordarías si te obligaran a elegir?